meatloaf na toasted. Bangus na paksiw. Parang mga yung bangus na paksiw. May ampalaya. Talong. Talong, meatloaf na toasted. Hindi ka pwede doon, be. Bawal na sa'yo, meatloaf, bebe. Maalat. Gusto magkayod kayo eh. Guys, thank you for watching. Kain-kain na tayo, guys. Meatloaf. Ito pa. Sarap na sili. Kanin. Mahaba lang,